Ons gee hom die prys, ons gee hom die lof, ons gee hom die aanbidding. Want dit kom om toe. Prys, Here, terwyl ons gebuigde hoofde staan. Here, prys U. Here, ek loof U. Hoe groot is U in U weldaade. Here, wie kan van met U vergelyk word? Ag Here, hoe goed is U goedertierenheid. Vader, hier is ons by 'n ope hemel. Ons het gekom, Here, vanmiddag om U naam groot te maak. Ag liewe Here, ek wil nou bid vir hierdie dienswerk. Here, dat U ons in die hand gaan vat, dat U hierdie diens vooruit, Here Jesus, gaan vat en dit seën in dubbel mate van U, Here. Die naam van Jesus verander U en hy nooit ook sy krag geverloor nie. Dankie Here vir U kosbare bloed, Here, wat nou die diensleier sal sien. Ek bid liewe Here, elke voorliedere wat hier uit gaan, dat het geseën sal wees in die naam van Jesus. Dankie Rabbi vir die opkomst. Here, ons bid vir siele, vir mense wat hulle, Here, besluite moet neem om na U toe te kom. Ons bid vir die prediker van die woord, vir die bemoediging. Bid ek Here, dat U alles sal sien in Jesus Christus magtige naam. Dankie Here, dit is my gebed, kinderlik in die naam van Jesus Christus van Nazareth. Amen. Amen. Praise the Lord. Glory to Jesus. Praise die naam van die Here kerk. Glory to Jesus, dan is die Here. Praise die naam van die Here. Halleluja. Ons het dankie vir ons wendelis. Praise die naam van die Here. Glory to Jesus. Praise die naam van die Here. Glory to Jesus. Mattheus 5 vers 13. En julle is die lig van die wêreld en die sout van die aarde. As die sout laat geword het, waarmee sal dit gesout word? Praise die naam van die Here. En ons wil maar sê, is die doelloos hierdie. Praise die naam van die Here. Die Here de plan met die Here. Praise die naam van die Here. Glory to Jesus. Praise die naam van die Here nou. Glory to Jesus. Ek wil hom vrymaak, maar voor ek hom vrymaak, dan is die Here praise die naam van die Here. Glory to Jesus. Hallo, as jy so kerk van God. Praise die naam van die Here. Glory to Jesus. Praise die naam van die Here. En die koning stel die week 7x7 met die verwachting. Jesus, en die ander nacht van die Lord baby. Maar die Here van die verborgenheid van die Here is altyd met ons. Praise die naam van die Here. Yes, Jesus. U veel liefde
prys die naam van die Here. En dan optrek vir die prys die naam van die
my hele alles ingesit. Ek kom vanmôre uit 'n baie geseënde diens uit en ek het my alles ingesit. Yes. En daarom is die vlees so 'n bietjie moeg, maar die gees is baie gewillig. Terwyl ek die WhatsApp kry, ons gaan openlik toe, want jy ons sê Jamie, nou wie is ek dan nou om nee te sê? As my vriende, daai jare, my ma se deur vir hom kon klop het, dan kan ek eintlik my ma wegstoot van die deur af, want ek wil lekker te doen. So waaroor gaan ek dan nou nie ek openlik wil tjou vir Jesus sien. Halleluja. Kom ons sê die Here prys die Here. Wat is die grote prys? Terwyl ek vanoggend in die diens is, besef ek 'n ding, halleluja. Ons sing when the praises goes up, God's blessings can come. So as jy die Here so wil prys, dan gaan die blessing ook so wees. Halleluja. En ek wil nie wat ek sê, is eintlik jou eie saak, dat jou blessing so klein is. En dis die manier hoe dat jy die Here prys. Halleluja. En sal ons lekker vas hier daar is. Prys die naam. En ek wil hierdie aanstuur om my begroeting maak aan die apostels, profete, evangeliste, pastore, leraars, diakens, ouderlinge. Julle is gegroet met julle metgeselle Yes, in Jesus. die wonderlike naam van Jesus. Amen. Ek wil vanaand begroet en sy mamas, halleluja, die krachtstasies van die Here. Ek dink wanneer hierdie mama op haar knieë gaan, dan luister die Here en hy antwoord. Halleluja. Ek wil ons so baie pragtige jong mense groet. Yes, Jesus. Ek wil die kindertjies begroet. 'n baie spesiale groete aan die mama wie die deur oopgemaak het. Sy het vanaand vir die engele die deur oopgemaak. Yes. Kom ons gee God 'n prys. Halleluja. Prys die naam van die Here. Weet jy dierbares, ek is baie excited as ek by die werk van die Here kom. Yes. Wat ek aan die werk was, het ek hier omgegee om die tyd van die dag in my ma se huis uit te stap en eers weer môre die tyd huis toe te kom. Halleluja. En dan vanoggend terwyl ek op pad is kerk toe, as daar so 'n jong volk, halleluja, en soos het vir my lyk, het hulle heel nag daar gesit. En toe ons nou weer daar voorbij ry, toe sit hulle nog steeds daar. En wie is ek vanmiddag om my alles aan te sit vir die Here, Yes, Jesus. die Bybel, dan sulke aandag kry. Halleluja. Die maar is my stem is nie so lekker nie, maar in die verlede het ek agtergekom, wanneer ek konferensies bywoon, dan klink ek so. So die as ek van my konferensie naweek, prys die naam van die Here. Ek wil vanaand met jong mense praat. Yes. Die boeke van Prediker 12 sê, dank aan die Skepper, dank aan jou Skepper in die dag van jou jonkheid. Voordat die ongelukkige dag vir jou aanbreek. Yes. En dan moet jy die Here bly wanneer het sleg gaan. Prys die naam van die Here. Jesus. Terwyl die Here my hierdie woord gee. Halleluja. Besef ek dat ons as mense hierdie wêreld is so vinnig om die Here die skuld te gee.
laat my dink aan 'n job. 'n Job wat vir die Here alles beteken het. 'n Job, halleluja, wat sy familie by die huis gelos het en vir die Here uitgetrek het. En die Bybel het nie eens vir Job verskoon nie. Ek wil vanaand iemand bemoedig. Gaan aan jou Bybel en gaan lees vir Job. Job het alles verloor. Sy kinders en ons as ouers ons kan snap vir ons kinders. Yes. Maar Job moes sy kinders afstaan. Sy diere moes sy afstaan. Sy besittings moes sy afstaan. En dis alles terwille van die Here. Maar wat vir my so mooi is, die het lyk, dis Job se einde. As het eindelijk sy nuwe begin. Yes, Jesus. Kom ons gee die Here prys. As jy vandaag na die liefde wat bereid is, en iets weet, dat die Here uitbesluit. As jy vandaag iemand Yes, Jesus. wat sê, ek gaan my kinders afstaan vir die Here. As jy vandaag iemand wat sê, ek gaan my man afstaan vir die Here. Kom ons wees nie so hastig om die Here te bly nie. Kom ons wees nie so hastig om vinger te wys aan die gelowiges toe nie. Weet julle, ons gaan deur baie diep dinge. Maar laag op ons knieë. Laag op ons knieë. Daar komt ons vir Jesus. Ek wil vanaand 'n hand opmaak. Laat my so kom na die Here toe. Voordat die ongelukkige pa vir jou aanbreek. Yes, Jesus. En ek bid die Here, ons moet die Here daarvoor blameer nie. En mag die Here sien. Jesus. Prys die Here dierbares. Amen. Prys die Here dierbares. As die paar gelowiges dierbares. As die paar gelowiges dierbares. Glory vir Jesus. Eerstens wil ek die Heilige Gees van God begroet. Aan die woord van die Here verklaar dat te vergees bou die bouwer as God nie bou nie. Met ander woorde wat dit vir my sê dat as Jesus nie teenwoordig is nie, dan is dit te vergees. Prys die Here. Ek wil al my vaders herken, al my moeders, ons jeug, ons sondagskool. Nou hier gebeur 'n ding met Ezekiel. Sê vir jou neighbor, stay in the valley. Stay in the valley. Zeg vir jou neighbor, bly in die lagtes. Bly in die lagtes. Kom in kerk. Sê weer bly in die lagtes. Bly in die lagtes. Totdat die Here jou uitroep. Totdat die Here Hy jou lagtes van die kerk. Hier kom 'n gedagte. Jesus sê vir Petrus, Petrus, wat ek nou doen, begryp jy nie nou nie, maar hierna sal jy verstaan. Jy sal nie nou verstaan terwyl jy in die lagtes is nie. Jy is nie die storm wat iets waai. Jou tyd sal weer kom.
seën. Ja, Jesus. Prys die Here. Ons het hier die Here. Ja, Jesus. Ja, Jesus. Prys die Here! Prys die Here! Prys die Here! Mighty God. Jesus. Hosanna. Almachtig. Ja, Jesus. Yes, Jesus. Mighty God. Ja, Jesus. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Mighty God. Yes, Lord. Yes, Jesus. Wanneer dacht toen de Heer my breek, toen vraag Vader, wat het verkeerd gegaan? Toe openbaar die teken 4 in my aangesig. Kinders van die opvoeding, wat de Vader vir jou gee, de harte, zodat jy kan leer wat in sig is. Heer my siel en bid, Heer my geloof. Ek wil stilstaan by Josef se drome. Die Bybel verklaar in Genesis Josef en sy drome. Josef en sy drome. En vers 5 praat apostel. Op 'n keer het Josef gedroom en dit vir sy broers vertel. En wat staan in vers 5? Op 'n tyd het Josef 'n droom gehad en dit vir sy broers vertel. En daarna het die afkeer groter geraak. Here my siel en bid. Here my geloof. Hier kon ek jou sterker raak al manne nie. Hier kon ek jou sterker raak al manne nie. Want het harte het gedraai in jou. Here my siel en bid. Want die Here jou gebruik. Die wat jy van jou aan die, kan het harte
nie. Ja. Maak nie saak wat hulle nou doen nie. Ja. Hy gaan daar die roepen net om lewe plak. Dood maak nie. Moenie my dood maak nie. Moenie moord pleeg nie. Maar om 'n goeie van lewe te bid. Hier kom my siel bid. Glory to Jesus. Kan ons die Here prys gee? Halleluja. Glory to Jesus. Prys die naam van die Here. Kan ons die been van keer? Halleluja. Prys die naam. Kan ons die Here nou so lekker prys gee? Halleluja. En van die kan kom en kerk. Jesus, wij zien aan van die leeuw. En ik zeg maar, voor ons werkermamas, prijs die naam van die Heere, glory to Jesus. Halleluja, prijs die naam van die Heere. I love my friend. What
Jesus. Met hulle met gesê. Amen. Ek groet die jong mense. En daai mooie naam Jesus. Dat is 'n man van amen en halleluja. Dat is 'n man van lof. Wij zien die naam wat God met jou hier. Yes, Jesus. Ah. Ek het 'n seun gereis. Ek het hom vanmôre gaan church toe. Ja, van church toe. Ek wil terugkom, maar wil nie uitslag hê. Soos ek wil uitslag wil ons ons hê. Ja. Ek vram wat wil ek hê. Yes. Hy sê my ma, dit was net spanning wat die pastoor praat. Ja. Ek sê, Here, dankie, dis 'n priesterkind. Prys die Here. Amen. Halleluja. Dus ek hulle groot maak toe vat ek die daai tapokkies om. Ja. Ek het hulle in die naam van die Here groot gemaak. Yes, Jesus. Maar ek het verkeerd voor hè. Ek sal hom in die huis van die Here groot maak. Yes, Jesus. Prys die Here. Dames hulle bietjie verpas as hulle nou daar. Dis hulle opkom. As die kindertjies so tap hoor, dan vra hulle, my ma, hoekom het die kindjie brand? Here het jou skoon gebring, so jy moet skoon wees. Prys die Here. As wat in die lagtes bly. Die lagtes is daar wat jy krag ontvang. Yes, Jesus. Prys die Here. Die arm sit hoog. As die Here het gepraat. Op die laaste. Waar is die krag in kom uit? Prys die Here. Jesus. Jong mense, dis julle lekker om by die Here te bly. So bly by die Here. Bly by God. Prys die Here. As jy gevang word, dan kom die Here, dan maak hy 'n weg vir jou. Die pad is nie lekker nie, so mooi. Yes. Maar wat dan moet ons bly? Prys die Here. Afrika, as jy nou iets gebeur, dan skrou hulle Here, help my. Maak die Here verby. Wat hulle niks te doen met hom. Prys die Here. Hy dan gaan jy hoor, hy
dat hij bekeerd is. Hij bedoelt. Aan die dag moet ons met die rechterlof staan. Zijn een groot zijn die Bijbel. Yes, Jesus. Elkeen als nou zijn pakje draagt. Ik zal niet aan mijn man staan. Wij echt nog. Want luister. Aan het iets. Wat hij zien aan Zwitser verbreken. Laat je toe is het. Ik was een slag. Hij zegt, zie je dat was die ding gebeurd? Ik zei, je was in die woord gevallen. Yes, Jesus. Je staat het weer al aan te groeien. Yes. Zij kan niet meer een doosje. Yes. Ah, dat. Jesus. Zij kan niet zeggen, ik zal nooit bekeren. Rustig. Dat zegt van mijn zienkie. Als nog tijd om God te zoeken. Yes. Lang dat je gelegd. Rustig hier. Maar opstaan. Moet je opstaan. Rustig hier. Als zaken te beginnen. Maar uit het einde. Dan zeg ik altijd voor die mensen. Met goed begint hij. En slecht op één dag. Begin met slecht. Dan eindig je goed. Rustig hier. Ik heb kinders. Daarmee kan ik breed met die huis van die jaar. En alle 10 samen met mij. Yes, Jesus. Rustig hier. Ik kan breed met die Jezus. Kijk eens even hier naar aanvallen. Dan wordt mijn hand bij je hier. Want ik ben nog aangevallen. Want ik ben redden gemannen. Maar oppas. Oppas. Saulus en die kennis achtervolgen. Maar toen was hij weer met hem plan, man. Dus je opstaat, dus ik is niet meer Saulus hier. Ik is Paulus. Rustig hier. Oppas. Die kennis van die man. Ik die mensen. Als ze een super bij gaan gaan. Zij moet aan bij. Die dag als het weg is. Dan ben mijn bieren van mij. Dan ben mijn nekstels. Yes. Rustig hier. Dan ben die wereld kan zien. En Wiener was zo. Is live. Rustig hier. Als het een Matthäus spreekt. Hij is onze vrede maken. Yes. Als we het vrede maken, dan krijg je ook mensen het boek te doen. Maak vrede. Dat is moeilijk. Maar er weer. Rustig hier. Voor allemaal bemoedig. Wat wil je van die Heer? Blij. Jezus was aangevangen. Zo ons moet aangevangen. Aan de andere kant die tongen. Als het een lach. Rustig hier. En dan zei misschien als je bekeerd is, nou bekeerd is, ze zei, kijk je bekeerd dan een keer. Wat wil je nog van mij zeggen? Voor wie wil jij bidden? Maar het is God voor de jongen stil. Dus hij van jullie meer genoeg, jongen. En ik zal hier jou praten. Dus hij van jullie zei dat goed, mama. Maar dan gaat voor mij dit staan. Dus hij, open je mond. Yes. Mag je president van de Heer. Yes, Jesus. Het is jammer dierbaar is. President van de Heer. Glory to Jesus. Nou, amen. Amen. Goed vanavond bij Ivory Park. Dat is mijn woning. Prijs die naam van die Heer. Weet dierbaar is wat samen met mij gaan leven in die zone. En dan moet mij zien vanavond. Ik sta hier. Ik praat van Jezus. Net dierbaar is hier. Ons het hem gered. Die zone. Yo. Die weet ons was gered. Ons was gered. Hey, als dat net die kerkman komt mee die man. Hey, ons gaat weer toe. Ja.
Als het weg nou gaat, roep. En dus mama zo, als hij anders hij kon niet doen. De godsman kom ik heel voor tijd. Op de zondag, ik is lekker in die water. Ja, met papadolen door een boom. De godsman zei mama zo, ik heb hem 8 met dierbare. Net als zo'n kanker. Ik zeg voor die mama zo, ken je mee. Ik zeg voor man, ik zeg voor jou, amen. Prijs de naam van die Heer. Hey, als de zon niet vraagt kennen komt, ik zeg voor hem, godsman, hoe is die dienst morgen waar is hij? Hij zei, je komt voor de dienst af, mama zo'n zondag. Ik zeg, oh no, ja, kom maar. Prijs die Heer. Hey mensen, en dat komt, ik ga toen met die zondag, man, ik ga hem weer. Dat is lekker. Woe, prijs die Heer. Die Heer heeft geweerd. Eén tijd zal we Sophie als stelte komen. Oh, prijs die Heer. En toen ik maar zo aangaan, ik denk ik is vrij om die zondag te doen. Hey, ik zeg voor jij aan. Ik kan zien hoor, als wij denken, ik kan zien hoor. Als die 25 op de donderdag. Zeg. Ik heb altijd mijn nopje toe. Sterkers. Jij zoekt op je vloek, zoek om sterkers. Ja, jullie kijken, ik ga naar achter. Wil je voor het rijden, hier achter. Dan staat er, komt zodra je komt toe. Zit ik om in mijn zak. Hij trekt. Als ik hier afkom, ik sta mijn laag. Als ik ga nog aan. Als ik opkom, kom bij lekker op, die waren. Als ik hierin kom. Nee, echt moet. Ik sta nou die boom. Hij weet die van mij niet. Ik zei hem net, ik zei, hier is die zak van die zak. Ik kom op. Dus ik opkom met kindje in mijn hangzak. Oeh, prijs die Heer. Als ik hier kom met die dier, ik kom in mijn ijsman. Ja, ik kom in die kamer op Chavi zat. De oma komt, jongen je dan de zagen. Ik zei, niet nou, maar je krijgt zakken, ga niet eens meer drinken. Ik heb bijna klaar. Ik is kooi bij mij, nee, ik zei, nee, ik ga dat niet rijden. Je moet van je zwagen toch goed uit zo. Nee. Dat zei ze niet. Maar deed ik dit iets en ik zei, nooit. Ik heb hem man. Als ik zo praat, dan gaat het weer, staat weer. Dan zat ik al naar aan, zag ik al mijn kijk. Ik zoek wel niet. Halleluja. Maar die Heer, wat weer van voor. Die Heer. Oh, Jesus. Ik gedank zoveel. Gaan aan op zo'n pad komen. 25, ik heb het geveild. Ik kom, ik heb mijn dank klaargezet, man. En ik ga niet vroeg aan die kinderen toen die daar zitten. Ik ga niet vroeg bellen, ja. Je hebt de woorden, dan gaat aan. Ik roos die oma naar Israël. Dat is zo waar je maar om is. Ga die eten, ga die hoor. Als ik aankom, die kinderen zijn biertjes. En dan gooi ik zet. Ik vang me graag, het slaat me. Prijs die naam van die Heer. Oh, maar ik weet niet, was het dan fijn dat hij aangekocht of wat was het? Maar het was zo lang vast. Mijn kindje zei voor mij aan toe, ik geloof nog, waar hij gras. Prijs die naam van die Heer. Die onhalig, ik zei niet meer. Ik die gras en ik sta er, ik zet een beetje neer. Ik hoor die klop veranderen. Zij Heer, gewoon wat je nou zo'n weer die met het wielen. Ik zet hem weer en hier. Die kreeg weer een tijd. Dat is zo weer op een gooi. Ja. Als ik denk op hij brandt, is het weer die gras. En ik sta er op hem neerzet. Oeh, prijs de naam van die Heer. Als je zo op hem neerzet, toen weet ik zelf niet van mij niet. Ik weet dat ik een tijd hier gekomen en ik kan voorkomen. En ik val een beetje op mijn gras. Maar ik sta op, ik kom in. En als ik hier kom, hier waar ik op pad voor de geld worden gebeuren. Ik haal uit, ik het wel weer. Ik ga die geld lopen, van waar ik kom, van waar die geld. Dat is gewoon. En dus ik kan al zo'n drempel staan. Dus ik weet dat ik hier gestaan. Maar toen, ik sta hier op. Ja, en dus ik opstaan. Weet ik wel niet, dus ik nog bedelen van die paal of wat, weet ik niet. Toen ik nog uit en dan zat nog ik op toen niet. En ik weet het daar of daarom. En dan ga die recht en doen. Hieruit, prijs de naam van de Heer Jezus. Weet je niet, hond roept samen met dierbares. Als ik zo kijk, ik zie niet veel hond. Woe, maar ik het afval gaat. Nee, ik sta hier. Als ik zo niet naar de hond, let in mij. Woe, als ik daar zit om op te staan. Ai, ik zeg hier, wat is het voor zondag? Papa en Bien.
Ek loop hier, ek weet nie waar as ek kyk rond, ek weet nie waar as ek kyk. Maar ek loop hier rond, as by my. Oh, prys die naam van die Here Jesus. Ek kom hier en die afspreek, ek sê hier is my sentjie, ek sit, nee man, ek hoor die praat mense, ek sê, oei, ek is doodgemaak vanavond, ek staan weer op, ek in die hond, soos, fuck, oh, prys die naam, ek weet nie waar oor is dat, was ek gewees nie, maar as ek so loop, ek kom een jong man, die man kan het ham, maar ek kan so, ek raam so, ek sê vir die Here, ek nie val nie, ek sê Here, ek nie nou val nie, as ek val die kaf, ek kan nou net die dood. Oh, die jongeman vat my die kop terug gaan voorbij. Here, ek sê dankie. Ek kan die hond loop. As ek weer so staan, ek kom weer een hoek. Ek sê ek, jongen, ek moet weer terug gaan. As ek terug krijg, prys die naam van die Here, dan sê ek, nou, ek ga van my weg van my huis. As ek daar kom, nee man, ek staan. Ek sê, oh, prys die Here Jesus. En die weg, wat ek kan staan, die wat ek nou weer kyk, die weg, net weer, ek ga daar my huis toe. En as ek weer terug gaan, ek kom, ek sê nee. Oh, Jesus. Ek sê nee, ek kry nie my huis. En as ek nou die stuk terug gaan, ek sê, ek ga nou die stuk vat. Want ek kyk, waar kan ek moet uitkom. As ek terug, ek weet nie waarvan kan, as ek daar kan, of waarvan kan, maar ek loop nou. Oh, prys die Here. Weet ek aan die boer kan kom, mense. Ek sien die swart dak, die apostelkerk. Ek kom daar, ek staan een beetje, ek kyk so die hond staan terug. Ek sê, die is die apostelkerk. En ek kyk so terug, ek sê, ek moet ook die richting vat, van die apostelkerk af. Op, dan krijg die blauwe shop, sê ek nog gaan. Prys die naam van die Here Jesus. En ek draai tegen my hand, kom op. En ek sê, ek wil nie val nie. Ek val hier, maar as ek nie hoeveel net, ek sê al die dronkheid. Ek val, met een zwaar broek, en hy broek net is een zwaar broek nie. Hy is asfal, gaan val. Prys die naam van die Here Jesus. En ek so opkom, kom op, ek krijg die winkel, ek sê, hier is die winkel. En as loop, gaat voorbij die winkel, en as ek so loop, ek het weer terug. Ek sê, kom my kaar, maar die kaar kom nie terug vannacht nie. Ek sê vir myself, dan moet ek nie weer val nie. Die mense kom ontvoer my, die aankom, prys die naam van die Here Jesus. Die kaar kom op, as die kaar by my kom, die rigting hierna wen. Oh, die godsman, die apostel, daar staan. Waar is apostel? Die man van die Here, hey, hier is die man, loop my af. Weet jy die man so, kyk, ek loop die hond, hy sê, Stefan sy mama, oh, ek kyk so, hy sê, kom moeder, ai, ek krijg so stam, ek is asfal geval, ek kom maar in, hy sê, kom jou huis toe vat mama, oh, prys die Here aan die man van die Here, kom lei my, voor, as kan die oggend wees, ja, as kan die oggend, dat jy afleid, ek sê vir die Here, dankie, as die mannetjie so wat jy loop, en in die oggend kom, dan is een moeilijke vlekke af, as hy ons gekryg, dan was ek hier weer, dan is ek gaan verstaan vandag, ek moet die Here dankie sê, hy het die deur gedra, hier die storm wat ek gehad het, laat ek weer gekom, tot by die thuiste, oh, ek wil die Here vry, ek sal nooit weer een fout maak, om die Here so kan te los. Jesus, prys die naam van die Here, dat is hier nog so lekkere prys met die baas, prys die naam van die Here, hoe ons gaan na die papa van die baas, gaan ons maar apostel, prys die naam van die Here, Hosanna, prys die naam van die Here, kan ons die handen met mekaar sê, prys die naam van die Here, die baas, Alles